Sir, oro tangwi oro phaina nangkha, noni amchaini Killa PS o? Belai khe hambai. Puila ni rogo tini chwng cover khaimani bagwi. Tini chwng Killa PS o ma phaimani wngkha hwnkhe omo hai. Salsa swkang chini hani bubagra Maharaja Pradyot Kishore Manikya Bahadur no kaisa news channel, news ni mung wngkha Anusandhan. O news channel bubagrano batpar jat chaya, o bubagra wngkha, Maharaj wngkha, bo Tiprasa bai kungthai kolok rokno khagwi tongo, sorojontro khai tongo hwnmani no. Boni social media no chwng nugwi joto tabuk YTF tongmaliya khaiwi, Youth Tipra Federation tongmaya khaiwi, all Tripura tini joto jaga PS o, police station ano chwng o news Anusandhan ni wngwi chwng FIR khaijak. Haini bagwi chwng tini Killa PS 30 Bagma constituency ni under o Killa police station o chwng bahaino chini YTF ni wngwi chwng FIR khainani chwng phailaikha. Oro jaga manjakha chini block committee ni YTF ni president, borom gwnang Noresh Jamatia, tei chini district ni wngwi members borom gwnang Jonojiban Jamatia, tei oro joto bubagrani warriors YTF joto khlaiwi chwng tini phailaikha. Bono chwng selengo o news channel no. Bahai khe bo joto hasteni Tiprasani jotoni, na Hindu, na Muslim, na Christian, na Buddho, na Bangali, jotoni no bo Maharaj. Kintu o news bahai khe bo bubagrano batpar hwnmakha, chwng YTF jeswk phano bono nakarya, chwng belai khe bono condemn khaiyo, chwng daiti daiti no o news no stop khainani bagwi, ban khainani bagwi chwng joto all Tripura o tabuk rohorjak. Chwng YTF siring siring tongya, thangnaini je chief editor nini Soikot Tula Patro hai khe chwngbo o news Anusandhan no chwng jail o jekhe phano rohornai. Phiya jodi si omo action najak ya wngkha khe chwng joto YTF teibo choba kotor khainai. Haini bagwi chwng joto Maharaj no chini si Tiprasa rok joto chini except chini Government of India ni Pradhan Mantri Narendra Modi ji, Swarashtra Mantri Amit Shah ji, borok si Maharaj hwnwi respect roi tong. Borok si Maharaj, Maharaj hwnwi borom roi tong. Phiya chini Tripura o tong twtwi o news channel Anusandhan belai khe bono condemn khai, belai khe selango, tibro ninda khaiyo. কোনো মতেই ছাড়বো না আমরা। এই নিউজ চ্যানেলকে, বেসরকারি হোক, সরকারি চ্যানেল হোক, কোনো মতেই ছাড়বো না। গ্রেপ্তার করতে হবে। Greptar jekhe phano ma khainai, arrest ma khainai, haiya khe YTF siring siring tongla. Apni song saida mankha je news Anusandhan bo press club ni wngkha nama no saida mankha? Chwng o news Anusandhan bo press club ni, bo government ni news de wngtong, besorkari news de wngtong, sorkari news de wngtong, chwng bono saimanya. Chwng investigation khairwnai, todonto khairwnai. Haini bagwi no chwng oro jaga chini joto jaga o no PS under o chwng FIR khaiyo, todonto khaiwi daiti daiti no ma rwnai, rwya wngkha khe chwng teibo YTF investigation khaiwi bo sorkari news de, besorkari news de chwng bono tikhlainai. Noni amchaini Borbabu hai khe ba OC, boni yago je noni je dorkhasto rwlaimani, simung blai rwlaimani, abo accept khaikha na bole action khainai hinwi no? Belai kheno hambai, chwng belai kheno kaham. Chwngno belai kheno chini Killa PS ni wngwi chini OC, office in charge, chini Bikash sir, belai kheno chwngno respect rwui bo yachak sokha, borom rwui yachak sokha. Ang daiti daiti no chwng SDPO copy to, SDPO copy to SP rohornai hinwi bo chwngno sama bai no chwng belai tini boni thani je behavior kaham amoni bagwi chwng bwkha tongkha. Phiya chwng bono sakha, salsa salnwini bisingo no daiti rai rohordi hinwi sai rwkha. Acha, tei kaisa swngmung, aroni news Anusandhan ni je editor, aroni le chwla de bwrwi? Chwng je nukmani, news Anusandhan ni wngwi je sanai hwnkha hwnkhe chief editor ba chwla de bwrwi chwng bono sai manya. Hai phano o sanai hwnkha hwnkhe je viral wngmani, Facebook o, social media o je viral wngmani hwnkha hwnkhe bo khe bwrwini khorang no. Phiya oro chief editor tongnai, Sima bo chief editor, bono chwng investigation khairwi, todonto khairwi chwng bono tikhlainai. Bubagrano je khuk haya bai khe omo abai khaimani o news sal bwswk wngkha na publish khaijakmani? Bubagrano je khuk haya pere bubagrano batpar, Bangali bai Tiprasano khaknani sorojontro, bo mungsa chukya hwnwi je social media o chwng nukmani, Facebook o nukmani, YouTube o nukmani, Instagram o nukmani, bo just miya phuru no phungni o chwng nukha, bo salsani swkango no o news no chwng nukha. Acha, amo receipt copy na kisa phunuk sidi. Da, hwnkhe tini chini o bor babu accept khaikha bai na, accept khaikha. Thik ase, hambai.